Le cielo es un canevas solmente in gris pinghite, danza guttas de pluvia che ancora non ha cadite. Poco a poco veni le prime guttas, comencia lentemente le percussive lucta. Tambures furibunde io audi del tectos, giacente somnolente in disordinate lecto. Le aere es plen de l'aromas del terra, e mi mente de pensatas che gira et erra. Quando pluvia cade, io sussurra tu nomine, e detra cielo gris io vide un lumine. Foglios se inclina con guttas grave, le terra es un speculo che reflecte aves. Le fragrantia de abietes e de herba fresc, plena le molle terreno pictoresc. Nubes, le poetas, scribe versos etere, e ventos los porta lentemente a te. Io aperi le fenestra, audi poemas celeste, e forsan tu voce del distante foreste. Ma subito, in distanzia, le tonitro un brillanzia, scribeva le fulmine al cielo tu nomine. Quando tu revenirà, revenirà le estate, ancora in primavera io remane abbandonate. Poco a poco le pluvia fini, e io dice tu nomine Calini, Calini.